Trabaho, boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. May pinag-activate akong apps duman sa dakulaon ming telebisyon sa newsroom. Habo nang gad kan sa mo yang Chief Tech. So, account ko ang ilaog ko, Chief Tech Ramir mo yamo. Chikitan, chikitan, dan, dan, kitumbang, bang, kitumbang, ketepe, tepe, tambang, bang, kitumbang, ketin. Good morning. Miyerkules na ngunyan. Diretso na kita. Alas 9:11 na bagatabi. Aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat lamang kita kay Mama Mary. Iguaning novena po. Live taod-taod digdi sa DCGB. Alas 5:15 ang hapon. Mantang anuman ang kasiributan. Mahal na Diyos dapat perming ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa nagkukumplean nyo ngunyan. Katuwang tadyan sa luwas siyempre ang News Team and Mega Force Patrol sa Panginot kan samuyang Chief Reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita. Diyan siya nakadestino sa Tercer Distrito kan Albay. Chikitan, chikitan, dan, dan, kitumbang, bang, kitumbang, ketepe, tepe, tambang, bang, kitumbang, ketin. Si kumpadreng Alarmario yaon man asin si Pading Jomar Bien. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar, no tiene pegas. With Angel Mustaza, si Joshua Bino, and Karen Nicole Ala, sa Manibela, ang samuyang mata sa kalsada, si Henry Mata. Mantang sa Master Control ang sa kuyang kapartner mo niyan, Chief Tech Ramir Tanay, the big man himself. The big man himself. Yan na boses na sa indong nagkakadarangog sa radyo nindo, sa speakers kang radyo, region wide. Si Chief Tech Ramir ang minaluwaskan sa muyang boses, sa newsroom. Busy sa pagsumadakan istorya, lokal, national, international. Nanginginot dyan si News Director Mardela. Yaon mo niyan si Madam Shia Leron. Si Jen Gary may pinag-asikaso sasabayan pasinda ni Jimos Barrios para man po sa sindaman na grupo pa nagtatarabang-tabang. Iyan ang nagkakabara sa nindong istorya sa DCGB News Online, ang samuyang social media portal, ang news portal mitabe. Jimos Barrios kasabay pa. Siyempre, ang kapartner ko sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako pan sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ang sa kuya tabing telepono numero kung nigo kamong gusto man na ipaabot na concern or so nagantabay diyan, so nagdago sa antabay yun na yan tabi so nagantabay diyan na nagdiretso so namong muyaman sa Tingog Kanbanwaan 0942-670-1195 at 0942-670-1195 and sa Globe 09660730-115. That's 09660730-115. O dumantabi sa sa very latest muna sa international scene na igwamanin na interest sa tuyang komunidad ining su conclave dyan na alas 4 ng hapon kunasinda. In fact, uto na, so 133 na kardinales, yaon na sa sarong kwarto. Pigapod na conclave. Na dumanasinda, manominar, buda maboto kung si sayan masalida, isasalida kay defuntong Pope Francis bilang Santo Papa. Yaon na sa conclave. 133. Iguaning deliberaciones, tapos secret balloting. So, Chiminiya, handa na dyan na hapon, alas 4 oras sa Pilipinas,
tibaad sa primerong ugada pa sana, igwa na sindang mapili tulos. Basado baga sa eksplanasyon ni Monsignor o kaya ni Padre Segobiense, Padre Monching na Segobiense, mapili sinda dapat day magsobra sa 15 dias ang proseso kan pagpili, pero it does not necessarily mean na kukonsumuhon ang 15 dias na yan. Anytime within that period of 15 days, kung makapili na sa paagikan 3/4 na boto a pabor sa sarong kumbaga kandidato, okay na yan tabi. Pwedeng sa primerong ugada makakuha na ning overwhelming majority ta 3/4 ngani, automatic na yan. Maaso na so siminiya nin puti, yan. Habemus papam. We have a pope. Yan. Tapos, pagday pa, otro na naman sinda. Magkakaigo na naman ng spiritual discernment. Gabos. Then, mabuto na naman. Pagday pa, sige lang, within 15 days. Pero imposible naman na within 15 days dahil makapili. Ang ibang anikan, sa premero pa sa ng ugada, 3/4 matik, maaso na ning puti, yun naan, it will signify na igwa na kitang panibagong Santo Papa. That's duman sa Vatican. 4 p.m. Philippine time. 6 hours ang difference tatabi duman sa Roma, sa Italia, sa Vatican tabi. Yan. And then, ikadua, sa international scene na igwa ng kadning connection man, digdi sa to sa Pilipinas, itong sukaso ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, crimes against humanity sa International Criminal Court sa paghali duman sa Vatican, sa Roma, sa Italia, duman naman kita sa The Hague, sa Netherlands. Duman nakakulong baga sa karsel kan International Criminal Court si dating Presidente Rodrigo Duterte, dinismiss kang Chamber 1, kumbaga primerong division o sarong sala kan International Criminal Court. Inda ko sana kung tamaan sa ko yung pagkasabot, igwanin na nagkatuloy yata o duwang sala iyan na nagdadangog man kan mga kaso ngunyan sa igwaning sarong sala na nagdadangog, dinismiss kan International Criminal Court so kahagadan kan depensa mga abogado ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na mag-inhibit so duwang huwes. Hinagad ninda na mag-inhibit so duwang huwes duman sa International Criminal Court, taan basar ninda is parang may bias against former President Rodrigo Roa Duterte. Ngunyan, dinismiss tabi ito kan pinakamaistrado man duman sa Branch 1 kumbaga kang International Criminal Court. Dahil ngayon ning sabor, dahil nila napatunayan an sa indong klamar, an sa indong petisyon, an sa indong musyon na nagpapahiling ning pagkabayas ining duwang huwes kan International Criminal Court. Kaya dinismiss man kang kunyan kan so pinakahepe man duman sa kumbaga Branch 1 kan ICC. So that's the very latest. Yan po. And itong so kaso, itong sumosyon na ipinagsaangat pa kan defensa ni abogado Nicholas Kaufman, bako ining so artistang Kaufman ta ining si Nicholas Kaufman, si Attorney Kaufman, ang letter N ka ini sa ultimong portion kan sayang apelyido, saro sana. Pero itong so artista, double N ito, Nicholas Kaufman, double N ito. Ini si Kaufman, abogado ni Duterte, sarong Vaticanong International Criminal Court lawyer, dakol ining mga naipa-acquit na akusado man, presidente, na pinag-akusaran man ng crimes against humanity, na-acquit. Primero na convict duman sa kung anong branch, then on appeal na-acquit ka ini, napa-acquit na pawarang sala ka ni abogado Kaufman. Ngunyan, nag-file sa ning motion na mina-questionar kan pagkakadakop kay Duterte, buda pagkakadetinir, taan sa iyang kontensyon is, dahil ngayon ning jurisdiksyon ang korteng ini, ang International Criminal Court,
kumo bako naman na yung miyembro ang Republika kang Pilipinas. Ito ang daipatabi na didesisyonan. And daipangani pupuon kan pagdangog mismo kay itong sukaso na pinaghampang ni Presidente Duterte, which is the crimes against humanity. Preliminaries pa lang ini. Dahil pa nagtutukar kan mga evidensyas as in testimonyas, both hali duman sa prosecution as in sa depensa. Mga patara-tara pa sana ini. Pig-questioner pa lang jurisdiction kang ICC over the person ni Presidente Rodrigo Roa Duterte kung iguang jurisdiction ta dai naman ngaya kasabay ang Pilipinas sa International Criminal Court. Iyan ang daipatabi na didesisyonan. So saro na nadesisyonan na is binasura kan ICC so kahagadan kan mga abogado ni Presidente Duterte na daipagtugutan na magsabay sa pagdadangog so duwang huwes duman sa International Criminal Court na nahihilingan nila ng pagkabayas against the President. Pero dahil ito pinag-onra po kang ICC. So yan tabi mga latest sa international scene na nakakakuakan sa tuyang atensyon and igwa nin bearing sa satuya man na oral daw na pagbuhay-buhay. Good morning dyan sa mga taga Rapu-Rapu, Kamalig, Manito Daraga, lalo na sa Legazpi. O sige pa ang libot man ni Kaloy Andes Loria, Tatabunjig, Chief Tech Ramira, no? Numero 2 sa balota si Kaloy Andes Loria sa pagka-kongresista kan Segundo Distrito kan Albay. Dahil man nagpara-patol man si Kaloy personalmente, buda sa grupo, nara Kaloy, dahil nagpara atum-atum, kumbaga, dahil nagpara patol ka na kung ano-anong negatibo na kampanya, negatibo na pakaraot o ining mga pakaraot because yung ano saro sa mga core principles na pinagdadara ni core principle na pinagdadara ni Kaloy Andes Loria is magkaigwa man lamang kita nin kumbaga at least mapuunan ang pigapod na paradigm shift itong mindset panibagong dalagan lamang nin politika. Which ito bagang ang kandidato mismo mabuhi nin pakaraot kontra sa sayang kandidato? No, tabi. Dahil kundi nagkonsentra sana. Sabi ni Kaloy, up to the end, tabi diretso ngaya. An sa tuyang pagkuan, pagpropagar nin pagbabago digdi sa satuyang kunyan, sa satuyang distrito. Kaya uyan ko, sabi ni Kaloy, sige ngaya, yaon pa sa pag house to house, so aabuton mismo personalmente ni Kaloy Andes Loria. Makuan lamang, mahiling lamang personal, makihuron lamang personal. Bahala na ngaya ka mo sa kuman tabi. Kaloy Andes Loria, 2nd District Congressman, numero 2 sa balota. Mula mga pipamgutuan dyan sa Daraga, Sir Ato Lim, kumusta yung tropa dyan sa Petron Tap Gas Gasul? Mga paraan tabay dyan. Good morning. Kumusta si Dr. Lim, yung dentista de primera klase? Sa imong mahal na esposa, Sir Ato Lim. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Yan, good morning duman sa mga nagmi-missed call. Tama po, tabi ang number na nagkakaroon nila, both Globe and Smart. Yung mga tumatawag, thank you so much. Ining si nag-missed call, ining 600 and ining si 2593. Yan, good morning. Palan si kunyan susatuyang amiga man si Madam Pilar Akende. Madam Pilar, good morning sa Indo diyan sa Gold Street and Good Luck Novelty. Maray na aga tabi Madam Pilar Akende. Diyan sa Men and Women kan Gold Street and Good Luck Novelty. Si Barkadang June, si Sir June, good morning man. Diyan sa Indo. Sa Good Luck and Novelty and Gold Street. Good morning. Dang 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 dang
sige tabi ano, may mga nagharapot man sa tuya diyan sa Daraga, kumusta man? O sa Daraga tabi, diretso man ang kani MVP, Mayor Vic Perete. Sabi ni Mayor Vic, sige sa nangay kami piyo. Maski pero paano, hinguha sa nangya, hinguha. Ang sa tuwing ang pinagdadara dyan is gobyerno na igwanin pagmakulog. Gobyernong may pagmakulog, bako ngayang nang kukulog. Yan. Gobyernong may pagpakulog, may pagmakulog, bakong gobyernong nang kukulog. Pag sinabi ngayang gobyernong may pagmakulog, kinakaipuhan atamanon ta ang intereses kan komunidad. And paano ngayang maatama ng intereses kan komunidad? Saro ngay sa paagi, sabi ni Alcalde Vic Perete is, gamito ning tama, iyan na fundo kan gobyerno. Dai pagwaldason, kung ano ang kaya na dapat na mapadalaganan, gamiton duman. Dai mag-overdraft, dai mag-sobra sa gastos. Maghinguha na madagdagan iyan, dai pagwaldason, ingatan asin, sa paagi kayan, dapat nga may transparency ang gobyerno kan lokal na lugar, akan lokal na gobyerno kan Daraga. Yan ang pahayag man ni Mayor Vic Perete. Ingatan ang kaban kan gobyerno, kumbaga mamaluktot ang lahat habang maiksi pa ang kumot. Bakong waldas, bakong kung ano-ano. Itama na ang dalagan kan good financial housekeeping kan munisipyo kan Daraga. Daraganyos kaya can be assured under my leadership, sabi ni Mayor Vic Perete, na transparent, may pagmakulog. Saro sa pagmakulog ngaya para sa intereses kan publiko is atamano ni Maray ang kaban kan gobyerno kan Daraga. Dai pagwaldason, gamiton susugduman sa pangangaipo. Mag-implementar ng project yung dai maging zero ang kunyan, ang kumbaga libro de bangko kan Daraga. Kundi dapat tama ang paggamit kan pundo. Ecstasy. Yan ang saro sa mga pinagpapagaraman dyan ni Alcalde Vic Perete kan Albay. Maray na agatabi dyan sa pamilya Kulanag kan EM's Barrio, Barangay 1. Maray na agatabi sa Indogabos. Ayan tabi ha, may mga istorya pa kita sa manlain-lain na temas digdi sa laog kang programang Tingog Kanwanuan. Pero may mga hanap buhay man sa muyang si Chief Tech Ramir, diyan po sa samuyang Lagbuk, tanganing si Sir Jeffrey na Santos, ma-fiesta na databi sa Santo Domingo. Yan. Nag-chat sa messenger niya to si Sir Jeffrey Santos, maray na aga tabi halidig di sa Pilipinas diyan sa the land from down under. Tama ba? Tadyan baga paano sa Australia ang today diyan ang kanang pag pronounce to die. Yan. To die is the die. The land from down under. Yan, Australia, si Sir Jeffrey Santos. Madali na ang fiesta sa Santo Domingo, Albay. Yan, maray na aga, tabi. Aga man yan sa Australia, sa Queensland siya, hindi daw kung arabuton tapaman ang mga lugares dayan, yes, sir. Saktong-sakto. Sabi ni Sir Jeffrey Santos, to die is to die. Initabig naghagad ka na number ni VP Henry 2593. Magdangog ka na lang tabi sa programa ni VP Henry. Data pa man ako na i-autorisar. So pag balangibog kan sa iyang number tabi, duman na lang po tataraman ko si VP Henry ni announce so number niya duman sa programa niya ta. Kaipuhan ko kita ng Express Authority ni VP Henry kung
Ari na number po ang pwedeng itao sa indo. Tanaghagad ini sa tuya kan number ni Viv Henry ining si 2593. Yan. Pag programa ni Viv Henry ta notisyan ta, i-announce sa number niya duman. Ano po? O di pa ano kayang Oras Pilipinas. Halawig ang parada Chief Tech Camera, no? Halawig ang parada niya to. Oras Pilipinas, alas 9:31. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Oy, kilala ka ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko. Yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Ang Desloria determinado para sa mga albayano. Ang Desloria desidido para sa distrito. Kami ang Desloria determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito kaibanan si Kaloy Gloria. Ang kamahalik daragang Gaspi manito para purato. Magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na magsarap dito sa mauswag na distrito para sa mga albayano. Ang kamahalik daragang Gaspi manito para purato. Magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na pagbabago. Si Soto ang aming mahal, ang pag-ibig niya'y aming kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aming tunay na nararamdaman. Lito Soto, Senador ng Pamilyang Pilipino, number 59 sa balota. This political advertisement is paid by Lord Alvar, Diplomat Condominium, Pasay City. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ano na nga ni numero kan ako Bicol Party List? 1 kiluan baga.
yan ang numero sa balota. Kan ako Bicol Party List 131. Ay iyo palan. 131 ang numero sa balota kan ako Bicol Party List. Rumduman mo numero 131. Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada solusyon sa problema sa traffic at basura. May makaskas na desisyon. Pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medikal sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up sa mga daraganyo. Nga po na ni Mayor Awin Baldo makusog pa sa iyang esposa. Lalbaldo malalauman sa bunwa ang daraga. Kay Lalbaldo na. Kay Lalbaldo kita papakusugon at arangkada. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin igwaman sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Sa diri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Manay Laila de Lima po para sa ML Party List. Kung nagtutubod ka mo na ang hustisya dai dapat nagpapabor sa mayaman o makapangyarihan, kaiba nindo ang ML Party List. Number 6 sa balota. Political advertisement paid for ML Party List and by friends of ML Party List. LTG for 146 Epifanio de Los Santos Avenue, Makati City. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex na Gundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Katabang ta, asin kasurok ta. Si Congressman at Torringil Bongalon. Salamat Conjil sa mga tabang mo. Na itinao, ikatalaga kong Jill Bongalon. Isa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Ako ni Ayan, ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta makasida. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga Ligaspeños, kainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang atubangon ta, sigod si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City Phil.
Mga Ligaspeños sa maabot na pirilian, iboto Sunshine Imperial para konsihal numero 9 sa balota. Tingog Ganbanwan, Pio Fernandez. Sige tabi, buwalta na kita sa programa ngunyan pong aga. So, Department of Transportation, igwanin direktiba ngunyan. Ito bagang suna pag-aro istoryanta kaswapo na mandatory drug testing para po sa mga drivers kan pampublikong vehikulos. Sana bako iyan tabi arog naman kaning reactionary program na naman sana ang mangyayari. Hilingon nido, sabi tangani ba kaswapon, minair inspection sana, kan roadworthiness, kan bihikulo, budakan estado kan driver conductor, paggulpian pasaheros. Nang haputangani, anong pagkakaiba nin buhay ning sarong pasahero kung nagbiyahe siyang lean season kumpara sa sarong buhay nin tao man o kaya sa buhay nin tao na nagbiyahe kung peak season. Parehong buhay nin tao ang puproteran ta. Natatanaga para inspection sana pag-araw ka na peak season, Christmas, New Year, pagkatapos ining Holy Week, and then itong so Defunturum, itong so Fiesta de kan mga Kalages, Todos los Kalages, buda Todos los Santos. Pagkatapos kay day nakitang mahiling dyan na nagra-random testing kan mga drivers, drug testing, na naghiling kang roadworthiness kan mga auto, mga jeep, mga bus, day na baga pag-araw kay ay nako. Ang buhay ng sarong taong nagbabiyahe pag bakong peak season, bakong importante inkomparable naman sa buhay kan mga pasaherong nagbabiyaheng peak season or minahayro sana kita tagulpian pasahero. Medyo medyo parang may diferensya nata. Pareho bagang tao, parehong buhay ang nakasalalay dyan sa paglunad sa pampublikong bihikulo, aircon bus, minibus, jeepney, peak season na bako kay po ang protehiran ang buhay kan tao. Kay po ang siguro na roadworthy ang mga iyan ang nagdadalagan dyan. Plus, yung individual status kan driver asin conductor na nagmamaneho asin nag-assiste sa pagpadalagan ka mga pampublikong vehikulo tabi ha. Ingon yan, sige naman ang inspection tamay nangyari. Pagkatapos kaan, pagwara na naman, lingaw na. Sandam kita makahiling dyan na may madyan na taga LTFRB, may madyan na taga LTO checking the condition both kan vehicle asin kan driver and conductor. Tadiit ang pasahero. Garo da ita bagapig lalangan, so buhay kan pasahero naglulunad pag bakong peak season, bahala ka na dyan tabag mo na peak season, dahil kayo ma-inspection kan vehicle budak kan estado kan driver. Di ba? Yan ang nangyayari. Pero pag may nangyari naman, para kay Malayos, yun na naman, i-inspection na naman yan. DZGB On the Spot Report. May istorya si Joshua Binong. Joshua, marhay na aga, please go ahead. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag niya itong bareta, bawal na mo nang magpaaram na ma-leave ang mga kapulisan. Lalo na kunyan, Sir Pio, na nagirami na ang kondukta at eleksyon sa Mayo 12, 2025. Pinakaituan kaya na visible ang mga kapulisan sa palibot atin dapat masiguro man kan mga kapulisan na sufisyente ang sa indang bilang para sa pag-order atin seguridad mantang nagirani ang kondukta kan eleksyon. Sa pakipagurong ka na DCGB News kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang Chief of Police ka na Daraga PNP, igwa na kimandatong ibinaba sa inda na sundo sa matapos kertiyo na eleksyon, bawal na mo nang mag-leave. Dahil na mo natusagutan na mag-leave na mga kapulisan pasingaya bados may duty. Alagad, ang tutugutan sana na dahil mag-duty sabi kertiyo sa pahayag ni Azotea, itong sa mga
may atindira na hearing sa korte o kaya man may hilang, may kamatian na talagang nangaiponin immediateng atensyon medikal. Yan. Pero kung so normal na atindog sertita na sarong pulis, bawal na sinta na mag-leave sundo sa matapos ang eleksyon. Dahil magtuon pa sa Lunes, talagang sibot na ang mga kapulisan sa nagpaka-deliver na sa mga automated counting machine sa malalain ng mga polling center. Iyo. Ngayon yan ang sa indang pinagbabantayan na dapat dahil kay makarami, dahil kay magdutdot, dahil kay maski magdulok naman sa mga ATM para maprotehiran ini, bubuksan sa nagiraray sa mismong aldaw na nagagamiton sa Mayo 12, 2025. And we presume na iyan ang direktiba kan higher command kan PNP maging kan Puwersas Armadas. Roger to that sabi, Sergio, and sigun kay Tutaya, constant ang coordination kan PNP, AFP, Budaan Commission on Election. Roger to that. Ayan sabi, Sergio, ang nagdagnatong istorya halidigi sa luwas. George Camino, DCGB. Salamat, Joshua. DCG. Initial labong karas pa lang yan kan mga istorya man dyan sa palibot. DCGB On the Spot Report. Diyan man kita kay Angel Mustaza. Angel, marhay na aga. Please go ahead, man. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning po sa satuyang mga paraan tabay sa mga dagdagtang parata. Siniguro kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO ang pagkakaigwanin patanos sa supply ng kuryente sa probinsya kan Albay para sa papaharaning eleksyon sa Lunes sa Mayo 12, 2025. Sa pagipagurong kan sa News kay ALECO Information Officer Ms. Ansha Galero, sinabi kay Nina Pon pa ka nakalihis na bulan kan nagkaigwa na sinda min assessment sa mga linya kan kuryente pasasiring sa eskwelahan na gagamiton bilang mga polling asin na voting centers para mailing ang sitwasyon kini asin ma-address ang problema. Kaibangan paligdi ang pagkakaigwaman in line clearing para mahali itong sa mga nakakaulang sa linya kan kuryente na posibleng maging rason ka na pagkakaigwanin brownout. Sigun kay Galero, bilang parte kang contingency plan ninda, ma-deploy sinda ng mga personahes sa mga darakulang voting centers para sa makaskas na pagresponde in kaso magkaigwanin power interruption. 24 oras man na magiging operational ang sa indang opisina sa Lunes para sa pag-akseptar ng mga concerns, reports at iba pang reklamo manungod po sa supply ng kuryente sa probinsya kan Albay. Yan, so paglikay na subiglaan baga na brownout. Nya so deliberate na brownout. So to yung tigo-off. Igor to cancer. Igwang contingency kansindaan. Di ko hapot. Nasarap-rapo na galing piyatian. Kamu nga dyan talaga. Kahit to paano mga eleksyones, Angel, inabot to pa sa eleksyon na ngaya Mustaza Cruzada. Yan. Ara mo yan na Cruzada. Day na yan, sir. Nagdadangog na sa naokan kang aki pa pag ako. Nadadangog sa kana. Pag Cruzada, 5 ang boto mo duman sa Valdez. Yan. Yan. So manual ba? Mina-brownout sa namin bigla. Ang pagkatapos ka brownout, tapos sa subilangan, may sumada na. Nakulo na sa Balde. So to yung brownout. Di maray yan na preparado ang Albay Electric Cooperative. That's nice. Sige. Apo. So yan, Sir Pia, mga dagdatang barata with Kuya Boy, Angel Masaga, DCGB. Salamat, Angel, sa dagdag na istorya hali man dyan sa Albay Electric Cooperative. DCGB On the Spot Report. Sabi digdining sarong texter man niya to duman sa pinagdidiskutir tang istorya si 3108 showy and reactionary iyan. Yeah. Tama ka man po dyan. Minahiriro sa natabi pag yan na may nangyari na naman. Pero pagkatapos kaan, wala na. Wala na.
mga gibo-gibong araw ka. Mabulta na naman ang pag Semana Santa, pagkatapos pag Christmas, New Year, después itong fiesta kan mga santos y santas, boda todos los Calagues. Yan. Tapos kanday na naman ta. Ay, mabako man na importante ang buhay gud kan pasahero kung bakong links ako bakong peak season. Ay, nagkabaya na. Mas maging baga itong any time of the month, maski ba kung peak season. Twice a month, kan may ma-inspection lamang dyan. Mapalagatog lamang kan goma, kan auto, kung tama pa ang kunyan. Kung flat tire ang mga, kung may mga ilaw pa ang auto, tapos. Aning at least, kung araw ka na perming igwaning nahiling na otoridad na mina-enforcer kan prosedimento, matutuod man, so, tao na magsunod sa reglamento. Ang problema paano ta kung dahil nahihiling na otoridad na minaimpunirkan mga reglamentos, minarelax man ang tao. Pero at one point man tabi, dahil man ipagparalaom sana na magparahiro ang gobyerno. Kita man, individualmente and as a sector, dapat magsunod kita sa reglamento with or without those inspections kan mga otoridad, maski nag-inspection o dahi ang LTO, ang LTFRB, dahi nag-drug testing ang PIDEA, we should always obey and follow ang satuyang mga leyes. Ang mindset paano kan Pinoy iba? Para yun kita duman sa Japan, disiplina baga, boda obedience sa lay. Ay nako, hirap. O di paano, Chief Tech Ramir, may mga hanap buhay pa ba kita? Boda mabareta si Jen. Mabolta ang programa pakalis ka mga pagirodo, masin ka sa tuyang news break. Kayo'y ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag kang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kanoy Loria. Kung ka makadig, daragang Gaspi, manito para purato. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Kung ka makadig, daragang Gaspi, manito para purato. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolano para omang benepisyaryo. Sa maabot na ika-24 kan Enero 2025, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Si Sotong aming mahal, ang pag-ibig niya'y aming kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aming tunay na nararamdaman. Ito Soto, Senador ng Pamilyang Pilipino, number 59 sa balota. This political advertisement is paid by Lord Alvar, Diplomat Condominium, Pasay City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahaputan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asing mga giya
kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagniglid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FTA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. The more followers, mas maraming coaching ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa. Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111 and 040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun, game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. Isang winner na ang nag-uwi ng bagong kotse. Huwag papahuli at sumali na sa 100 Cars, One Epic Giveaway ng Playtime PH. Radyo Malagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base. Ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinawan doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang importansya kan mga misyon kang Philippine Coast Guard o PCG sa West Philippine Sea. Sa panunumpa ka mga baagong promote na opisyal kang PCG o PGC, sinabi kang Presidente na padagos ang pagpapatrolya kang Coast Guard sa Kalayaan Island Group as in iba pang maritime zone kung sa insaro ining deklarasyon na diin natatanyog ang commitment kang Pilipinas sa diretso sa soberanya. Sinabi kang Presidente na bako simpleng pangataman sa teritoryo ang pagigibok kang PCG, kundi pagtalaan sa bilog na kinaaban kang teritoryo kang Pilipinas. Hangaman si PBBM sa paggamit kang Coast Guard sa poder kang kooperasyon, marhay na pagkikisama, asin diplomasya sa pagbantay kang teritoryo. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Lemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Si Soto ang aming mahal, ang pag-ibig ay aming kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aming tunay na nararamdaman. Vito Soto, Senador ng Pamilyang Pilipino, number 59 sa balota. This political advertisement is paid by Lord Alvar, Diplomat Condominium, Pasay City. Sa balota, sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Pakusog-kusuga daw tabi Chief Tech Romer Giraray so audio digdi sa satuya tapos ipadangog ta itong so jingle na magayonon. Yan, pakusog-kusugan date. Sige. Tirahin mo uli yung jingle. Yan, panganing bago kita magkahuron dapat igaw kita ni maray na intro ano. Sige, at sige tabi so kiator niya yan. Yan. Ipagana tayo ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Yes, tabi numero G sa balota, Attorney Ayan Llaneta Makasinag in flesh and in blood. Kasabay niya to digdi sa studio sa Tingog Ganbanwaan. Attorney Kagawad Ayan, maray na agad na sabi nga it's an honor na maging bisita ka digdi sa DCGB, particular man sa programang Tingog Ganbanwaan. Good morning. Maray na aga, tabi Papa P. And siyempre, salamat na maray sa pag-imbitar and sa gabos na naghihinanyog, naghihiling. Good morning sa inyong ubos. Lalo sa mga taga Lalong-lalo na sa mga taga-Daraga. So how it's going na tabi? So far, pirang aldaw na sana election na tabi. Actually, okay man tabi. And siyempre, pasalamat kita sa ubos na nakikita tayong nagasuporto sa kandidatura ta asin nagatubod sa sakte na pigadara. Yan. Attorney, I'm just wondering, ano ang nakulaon na diferensya kung ang sarong sanggo ni Andeng abogado? Actually, in fairness sa Daraga, ay yung mga abogado dyan. Pero kikitunta ang performance. Kitunta kung ano ang nangyayari sa Banwang Daraga. Ako sa paghiling ko Papa P, dyan sa Daraga, dahil masyadong nasasara ang mga pigigibo na kung minsan ang mga ordinaryong Daragenyo dahil masyadong natatabangan, dahil nare-receive ang dapat nindang ma-receive. Kindly expound, paano kita makakonect duman sa ordinaryong Daragenyo, you being a legislator, abogado, taan konsepto bagan ngunyan kan butantes, kung si Saiso nakataon ng tabang, yung ibuboto.
Kamu sa legislasyon, paano mo ma-connect yan? Paano mo masiguro na ika na sa legislasyon ka, so problema kan mandaila na sektores, individually and collectively, mariresolveran through legislation? Actually, kung kikiton ta, parehas kang mga sanggunian, kang legislative branch, kang gobyerno, ang power of the purse, yaon dyan sa sangguniang bayan. So kung ang sangguniang bayan, da itatao mga taman, kang kwarta kang gobyerno, o kwarta kang daraga, siyempre dai makaadon sa mga ordinaryong daragenyo, sa mga tio, sa mga pobre, sa mga ararayong daragenyo, ang dapat na itaw sa inda. So kung hihilingon mo, ang mga pigigibong ordinansa, pirming nagagi sa sangguniang bayan. Kikitunta na ang mga daragenyo, so ordinaryong daragenyo, mapuproteksyonan kang ordinansang pigapasar. So, for example, ako pigkakikita ko, dyan sa Banwang Daraga, medyo ang trabaho na nineglect. Ta ako ang pigisip ko, ubos na magalog na mga negosyante dyan sa Daraga, dapat i-require sa usad na ordinansa na 70% kang workforce gyalin sa Daraga, mga daragenyo. So, hindi sinda pwede mag-open na hindi sinda mag-comply sa requirement na yan. So, yan ang pigisip ko. Ang ikadua na pigisip ko, ang mga tubig dyan sa Daraga, lalong-lalo na ang watershed, nakikita ko, like sa Dilapas, nagareklamo sa akin, so pigali na ning tubig, pigpaparapurutulan ning kawi. So, ya ding mga source kitubig, proteksyonan taya di. Pwede kitang magibong ordinansa na hindi magputol ning mga kawi sa mga lugar na ya di. Tapos ideklarar tayo na watershed. Taya ding mga watershed na yan, ang water source na yan, ukun lang yan sa aton, magabenepisyo sa mga kusta, tapos sa mga aputa, asin sa masurunod pang henerasyon. So, amo yan ang pikasabi ko na kung warang tultul na bisyon ang sangguniang bayan, warang mangyayari. And although, igwa kitang pigaapod na executive legislative agenda, kikitunta sa mga plano kang executive kung yan naaayon sa batas, naaayon sa progreso na dapat itaw sa ordinaryong daragenyo. So that's clear example tabi, Attorney Ayan, na ang legislasyon papakinabangan kan sektores kan daraga. Iyo. Bako itong ang paghiling sa sarong kagawad, makataon ng ayuda. Bako, kundi ang trabaho nindo is legislasyon, magibo ning lay, for ehemplo, napapakinabangan kan mga daragenyos. Itong sa employment, ano? Yes. Halimbawa, matugdok ning sarong faktorya, matugdok ning sarong dakulaon na bodega dyan, o kung ano pa man, mapasar ka mo ning ordinansa na ang mga empleyado, 70% dapat i-ofrecer sa mga daragenyos. Tama. Ordinansa Tama. yan. Ordinansa. Oh. So, papakinabangan nito kan daragenyos. Tama. Bako itong ayuda. Bako ayuda. Lay ito. Tama ka. Taang ayuda, bako man yan trabaho ng legislador. Precisely. Ang ayuda, dapat pigigibo yan kang executive. And ang ayuda na yan, dapat pangmatagalan. Bako temporaryo. Kung temporaryo man sa na yan, sa sarong aldaw, wala mangyayari ang isipon ta sumaarabot na panahon. Ukun ta pag-isipon ang kaugmanta na pansamantala, ang isipon ta kaugman kang mga kusta, kang mga aputa, tapos sumasunod na henerasyon, arog dapat kayan ang vision kang sangguniang bayan. Kan sanggunian as a whole and individually as a kinatawan or sangguniang bayan member. Tama. Yan, iyo man ang dapat sa mindset na ma-impart dyan sa daraga. Iyo yan. Kaya iyaon Attorney Ayan makasinag. Tama. Sarong ordinansa na papakinabangan intergenerational. Tama. Mabugta ka ng negosyo sa daraga, dahil pwede ang taga ibang inuton una opresiran so dyan sa barangay. Tama. Sisa ang kwalipikado dyan. Kung da idispes magkuasaluan. E ng ordinansang iyan, yaon-an hanggang nag-isister ang daraga. Tama. Okay. Tama. Ikadawa itong sa watershed. Watershed, tabi. Ordinansa na naman na dahil magparapurutol ng kahoy dyan sa mga
lugar na iguaning source ng tubig. Tama ka. Intergenerational na naman. Tama. Bakong ayuda. Bakong ayuda. Lifetime na ayuda. Lifetime na ayuda. Yan ang pigsasabi ko. Dapat ang usad na leader may bisyon. Kung sa pangsamantala sana na mangyayari in your lifetime, dapat sa masurunod na henerasyon. Iyo yan ang pigisip ko para dyan sa Banwang Daraga. Magayon. At least naka-impart kita ni mensahe dyan sa Daraga na ini ang trabaho ng sarong legislador. Iyan ang dapat na saro sa mga rekisitos. Tama ka. Bako itong su ayuda, bakong su kunano. Bako su ayuda. Ayuda sa executive yan. Sa executive. Mamanda sa executive. DSWD atindere ini. Tama ka. PHO atindere, MHO atindere ini. Yan. Tama. Now, may naunang bitang ka fundo kan gobyerno parang babantayan, you're a vanguard of ining su kaban-kan bayan. Sa paanong paagi tabi? Kitan mo ang mga nangyayari. Dakila na proyekto sa Daraga na wara sa pundo na hindi na pakinabangan. Kitan mo ang mga proyekto kung minsan nagarilupa na. Wara na nangyayari. Ang pigigibo didirekta sa ibang proyekto na susad na proyekto na dapat mong bantayan ng una, nalilipngan. Kaya ang gusto ko, kung ayo proyekto, padagos ang proyekto na yan, mas kisisa-isan ang nag-introduce. Ako baga, ang pigisip ta sa susunod na henerasyon. Kung kikitin mo, anisad na proyekto, para lapaon mo, puunan mo sana, pirang milyon ang nawawara. Pero kung yan patapuson mo, mas kibukan ka ang nag-introduce, mas magayon ang mangyayari. Tas so kwarta, da inawara. Kung i-redirect mo sa iba na proyekto, dumang ka naman ma-concentrate. Kung makalaog na naman sa kalaban mo, mapupundo na naman ito. Kaya ang pigisip ko, kung ayo proyekto na dapat tapuson ang una. Dakulan akong ehemplo dyan. Like dyan sa Kimantong. Kung makita mo, mag-agi ka. Duman sa pasiring baga duman sa Bulod. Na open ito na dapat gibuhon ngayang terminal. Umagi dyan ikangana. Kitin mo, rulupa na ang kabilya. Yan na rulupang kabilya. That is an example of wastage of public funds. So, paano mo bababantay niyan? Through legislation? Through legislation. Hindi nanggad ako magatugot na i-redirect sa ibang proyekto sagkod hindi natatapos ang proyekto na yan. Sagkod na dai ito natapos, susog sa kamabutan. Yes. Igwa ka ning gigibuhon ng mga ordinansa na araw kayan ang drive. Yes. Iisipon tang marayan na maproteksyonan ang mga arigsan na projects na hindi mawawara, hindi mawi-waste ang public funds kang Daraga. Yan, Now, in terms tabi, Attorney Ayan, sa tuyang pagiging open sa cross-section kan society, ano ang i-expectar kan mga taga-Daraga kung nakapwesto ka? Yan niya, kandidato, sigang pang-abra sa yaon, ni ako sa Indo. Pero pag-abot niya kang panahon, dahil nakikita kan rumdum. Testing on. Yan ang sabi ko. Testing on. Kiton mo tabi ako, Pio. Ako, ulayo na akong abogado. 35 ng taon akong abogado. Nag-concentrate ako sa practice, nag-concentrate ako sa pamilya ko. Nya nga dadalagan pa ako nga ng 60 anyos na ako kung ang intensyon ko bukon sa kasaradayan, bukon sa mga Daragenyo. Kung ako mag-concentrate sana sa pagiging abogado, siguro sobra-sobra pa. Pero ang pigisip ta, pwede tang maitabang sa Daraga. Ang pigisip ta na kung ako man mawara sa Daraga, mawara sa kinabanaya ang pangaran ko magadanay, magadagos, na ayuman palan isad na Attorney Ayan makasinag na marayman sinerbisyo sa Daraga, nagpuning pagbabago sa Banwang Daraga. That's good. Iyo yan ang pigisip ta. Unun ta pa man ang kayamanan. Ang pigisip ta, sukara yan sang gabos. Sukara yan kang mga aki ta, mga apo ta. Amo yan ang pigisip ko. Ang gusto ko na mangyari, ang gusto kong maisihang kang Banwang Daraga na ayumang barang isad na Attorney Ayan makasinag na naglaban sa isad, sa diretso kang isad na ordinaryong Daragenyo.
Anapod kan legasiya liderato. Tama. Tama. Ta dapat mawara man kita sa kinaban, may ligasiya barang kita tabi piyo. Yan, okay. So magayon na to, na-edukar mo kami and at least naka-impart kita na mabago man itong mindset kan tao na kamo mga legisladores. And ikaso sa imong pagsasabi na liderato as in legasiya na kamo sa legislative dahil magparalaom ning bababasaran ang pagboto sa kung ano so itatao, kung ano so kundi kung ano so lehislasyon nagigibuho na bakong temporal. Tama. Kundi pangmatagalan. Amo yan ang pigasabi ko na ding paglug ko magaset akong example sa Banwang Daraga. Tabukon man sanay ni para sa akin ang mga kaakian, ang mga kahubinesan dapat mahiling na arigsa di ang pagsirbe. Bukod so pagsirbe na ang pigisip mo unay, so buhay mo. Oo. Taano pa man kita gurang na. Paano nun ta pa man niya di piyo? Hindi naman siguro ako mabuhay ning mga 50 taon. Another 50 years. Hindi na. Kaya sa mientras na aranin na kita na pwede na kitang angalon sa na kagurangnan, igwa mambarang kita na maitaw. Igwa kitang ligasiya. Itong pagsasabi mo, may ligasiya kita na iwawalat sa sakton ng mga kaymanwa. That's good. Prime water. Nasa nasyonal na ganyan. So Malacanang nag-order na. Investigaran ang mga kontrata tanata taday nakakataoning tul na serbisyo that includes daraga. Prime water ba kang yaon? Tama. Ano ang sa imong maidadagdag pa na-explicar mo na ni kan mga enot pa. Umpo. Now with the advent na ang national government nagtapsok na, nagdut-dut na kang kamot, ano pang maidadagdag mo tabi ato ni? Magayon tabi yan. And in fact, kang ako naging chairman dyan sa Dawad sa panahon kay ito ni Mayor Perete, nag-serve ako dyan kang mga 1 year ni Fiscal Medjabilio. 1 year. Tagang nagada nito. So, nagbakante. So, sabihan ako ni Mayor, tabangan tangaya, we have tried, nakaurunon suluwa na mag-intervene. Abo, hands off suluwa kayo ito. Dahil ngaya, igwang kontrata. Kaya aya diyang pigisip may kontrata, legal man so kontrata, and ang LGU, ang pwede sana nagibon is the power of the mayor to appoint directors. Daiman ang LGU diretso na maglog sa management kayan sa management kayan. Ang local chief executive ang sulamenting poder iyon na mag-appoint ng mga direktor. So kung nakalaog na yan, hindi man pwede yan isubject sa legislation kang regular na sangguni ang bayan. Dahil igwa kitang batas, igwa kitang mga jurisprudence na pwede mag-intra dyan ang LGU. Insulated iyan sa politika. Sindot-dot. Pero may kabig. Yan ang kwenta dyan, tabi, Papa P. So, ako, uto ang pigisip ko na proteksyonan ang mga watershed sa daraga. Kaya di makakatabang na maray iyan. Kung mawa rin kitang supply, maluya ang supply kang tubig, uyan ang mga watershed na amuyan ang pwedeng mag-supply sa tuning maray na tubig. Ordinansa pati yan. How about yung LGU baga, pwedeng mag-come into picture, sinda baga nagataon ng permit? Tama man. Pwedeng in fact, ginibuyan ka ito. Ginibuyan ka ito. Na hindi may kamo tatawang ki business permit kung bako magayon ang performance. Hindi ko naaram kung ano so nangyari. How would you reconcile it pag nakalaog ka sa sanggunian, tabi, through legislation na dito, ma-fortify pa itong sistemang ito? Aadalan tang maray. Dahil it involves public interest. Correct. Pag involve ang public interest, malaog dyan ang diretso kang LGU na mag-regulate ka yan. Because water is life. Yes. Water is life, life is water. Dahil papabayaan ka na. Dahil dapat pabayaan. Amo yan ang pigisip tatabi, Papa P. Sa mga dahil pa nakukumbinser na iboto si Atty. Ayan, sige daw tabi. Go ahead. Di ang pigasabi ko, Pirme. Hindi ako nag-insister na buton ako. Kituninda ansa ko na kwalifikasyon.
kung sakita sa mga daraginyo na hindi ako pwede butuan, hindi ako ma-insister na butuan ako. Niyata isususo ko ang buhay ko na abot sa ako ng daraginyo. Pero kung nakikita sa lambang daraginyo na ang sakon na pagdalagan sa serbisyo, na ang sakon na pagdalagan alin sa puso, na ang sakon na pagdalagan makakatabang na maray sa mga daraginyo, lalong-lalo na sa mga pobre, sa ordinaryong daraginyo, na hindi iabot kang mga tabang na hali sa LGU. Hindi sana ninda ako ipagboto, ipagmarites ninda ako. Ta ako, ang promesa ko, ipaglalabang ko ang interes kang lambang ordinaryong daragenyo. Hindi man kita pwedeng alinan ining moral na responsibilidad. Nagdalagan ako pur dahil digdi sa moral na responsibilidad, pur dahil nakikita ko sa daraga na puro parariyo man sana. Wala man nangyayari. Guminurang na ako dyan sa daraga, Pio. Pirang taon na ako naging abogado. Ay mambarang na nangyari na nakaapekto sa ordinaryong daragenyo. Puro parariya sana. Kaya ako, maski ako solo sana dyan sa konseho, ilalabang ko ang banwang daraga. Anapod ka, puro tal kumuesta. Tal kumuesta. Tal kumuesta, pararehas man sana. Sige, Attorney Ayan, kunigo kaning gusto pang idagdag na sa imo ang oras. Go ahead, tabi. Ang pigagad ko man sana sa mga taga-daraga, mag-isip kita. Kituntang maray ang kwalifikasyon kan lambang kandidato. Ta kita, hindi man kita nagabase sa itataw sana na maugmakasal sadnal daw. Kitunta ang mga magiging epekto sansakton na mga binoroto. Kunya, ding taw na yadi, magaserbisyo sa sadyang sa diri sana o magaserbisyo sa tao. Kitunta ang mga kandidato kung ini nagadarang pagbabago o hindi nagadarang pagbabago. Kaya, ang daraga, matali yan ng mga butante. Kaya baga ayo kita phrase na sutil, banwang sutil. Dahil ang daragenyo tultul na magpili ning mga lideres. Kaya ako, yan ang pigabasihan ko. Kung niyang ako nagdalagan, taaram ko ang daragenyo tultul magpili ning leader. Numero ano ka sa balota? Numero 10 sa balota, ang ikasampulong tugon sa Mayo 12. Madali naman sila. Yan ang ikasampulong tugon. Perfectong numero 10. Attorney Ayan Makasinag, numero 10 sa balota para konsihal Kandaga. Tingog John Buwan. Attorney, salamat din ba? It's been a pleasure and good luck sa inyong endeavor. Thank you, Tabi Pio. Thank you so much. Salamat kan sa inyong pag-antaba. Ay mahal na Diyos ang magbantay. Masunod tulos ang Samuyang News Director si Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwan.